er stungusending inn fyrir þér og ég veit ekki hvort að Aldís ekki rangstæð en hún klárar þetta í stöngin og inn og búin að koma tindastól yfir hér í 1-0 hún var Snúningur. Og fyrsta markið komið og þetta var alvöru skalli Þetta ekki gert hann að þetta búið gert Rélen og aftur að halda vartamennu stjörnun að vandra þeim og leifir liðið sína að færa sig upp öllin Hugrún Pálsdóttir fær boltan í góðri stöðu hérna vinstra minn í teiknum kemur sér yfir að hægri fótinn en nær ekki sendingunni Elissa var við það komst í fína stöðu inn á teiknum en Muriel með frábæra sendingu og þetta geggja marki á Muriel hún búin að vinna fyrir þessu tekur þetta sendinguna fram með á móti boltanum, Aldís Aldís sendi boltan hér inn á teginn og þetta frábælega gert og gott mark hér sem Elissa að skora fyrir Tindastól Gwendolín hér í dag Þá það Muriel, hvað gerir hún? Hún bara með skoti hér og þessi endar í Melissu og inni sýnist mér Þetta var eins og Hvað gerir hann að hún setur hann örugglega fram á Írisi, Íris Jane. Fína bolta upp á Aldísi, Kristur Nýr þarf að tækla, nær ekki tæklingunni, þannig að Aldísi komin inn í vítateig, býður eftir Lísvílum, Muriel Tjernan að skora! Tindastóll komið yfir. Eyvík og frábær bolti á Aldísi sem að skora, þriðja mark Tindastóll, annað mark í sig. Skipting yfir til hæri þar Melissa og hún að koma tindastól yfir var aleinanna hæra megin þá Muriel með hættulegan bónda fyrir geggjuð vasta hjá Guðni en það duður ekki til því að Aldís þarna eins og gammur hirðir frákastið og skilar boltanum Beatrice, já, kemur boltan á vinstrifótinn boltin dettur hérna inn á teiga og Muriel og það hreinsa hér á marklínu En Hanna Kate fylgir svo eftir og setur boltan í netið. Hugrún skallar hann annað inn fyrir á Muriel sem að jafna hér. Fyrir Tindastól, Muriel Tjernan að búið liggja klálega í loftinu að hún skoði. Tegin, verðist ekki alltaf að gera það þó. Muriel með tvá varnamenn á sér, kemst inn að upp endalínu. Og þetta frábært færi, Beatrice þarna í dauða færi og aftur. Og þetta mark! Tindastóll komið yfir. Fyrsta skipti sem þær nánast komast inn í vítateig þróttaranna. Á þvílíkri siglingu skilur tvo þróttar eftir ríkinu. Kemstur um teginn. Muriel Tjernan að skora 2-0 fyrir Tindastóll. Vá, þetta var rosalegt. Muriel Tjernan komið þarna en Mikael Nótt gerir vel einnig. Sendur boltan tilbaka og vinnur verður svo Marja mætt þarna. Beatrice vinnur boltan, þetta skot og þetta mark! Tindastóll að jafna metin á 61. Mínútu. Beatrice Parasalas. Harpa sem að tekur þetta stutt og það að vakna hér leikmenn Selfoss og hér missir Karen af boltanum. Þetta var skrítin hotspinna því að á punktin og hún með skotið og þessi bolti liggur inni. Hún kemur Tindastóll hér í 2-1. Gríðarlega mikilvægt mark sem að hann Bolti kemur inn inn á markteginn og þetta Muriel Tjernan og Muriel Tjernan skora þeirra 1:20 á klukkunni Halló Eiga fína stöðu Aldís með sendingunni inn í þenni Muriel Tjernan og Muriel Tjernan að skora Anna Mark Muriel Tjernan Aldís að skora Tindastóll 3 IBV 1 frá Þinn svífur inn í teginn og þetta Melisson Alisson García 4-1 og að sjálfsu skorar Melissa Aldís Þannig að finna Muriel Tjernan sem að skora þriðja markið hennar og fymta mark Tindastóls það geta bara ekki hægt inn Helena Nærikastöðuna sendingi fyrir þannig að Aldís mætt í færi og Marja að skora 6-1
fjórar og 50 liðnar að setna á leik og María Brettin kemst ekki einin fyrir jú, stingur varnar Helenur af og Muriel Tjernan að skora fjórða mark sitt og sjöunda mark Tindastóls Því lík fram